This is Navajo 2, Lesson 7 and 8, Pass Off. Mr. Long is Kago Towalago Deya. Mr. Long Hako Towalago Deya. Mr. Long is Kago Towalago Deya. That Mr. Long is Kago Towalago Deya. Oh, Mr. Long is Kago Towalago Deya. That Mr. Long is Kago New Yorko Deya. Daga Mr. Long is Kago do New Yorko Deya da. Teha da is Kago Salt Lake City go Denia. O is Kago Salt Lake City go Deya. Mr. Long din is Kago New York de Nata. Din is Kago New York de Nata. Mr. Long din is Kago New York de Nata.